Laengz zingh Tin-Hungh nduov wuov, lauh lauh duqv buatc nzunc doic. Mbuo zanc-zanc buatc a'hneiv gorngv mv baac aengx gauh a'hneiv jiex lauh lauh buatc nzunc. Yaac tov zuiz bun mienh muoz-doic duqv bieqc ndau daaih gan mv baac mv maaih muoz-ziux ninh yie mangc mienh daaih hnangv jangx wuov, muangx youc gorngv nor, muangx muangx wuov mangc mv zieqv. Longx zieqv naaiv zieqv duqv wuov hmien hlo fai hnangv nor zieqv duqv hnangv zieqv duqv muonc muonc zieqv mv duqv. Naaiv maaih deix yaac mv duqv gorngv waac caux, mv zeiz maux mv zeiz haaix nyungc oc. Mv baac weic zuqc ziangh hoc weic zuqc naaic daaih nor tov jiu-baang doic mienh muoz-doic guangc zuiz bun. Nduov wuov, gengh maaih camv gorx oix gorngv lorqc nduov wuov. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc zoqc nyei, hiuv duqv mbuo yaac zueiz lauh aqv, zueiz kouv nyei aqv. La'naaiv nzunc hnoi zuqc aengx muangx nduov wuov ndaauv nyei mingh. La'naaiv nduov wuov, tov Tin-Hungh tengx jienv mbuo maaih nduov wuov maaih noic, se laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo eiv mau nyei. Mbuo kouv naaiv se taaih taanx deix se zueiz duqv nyei. Yaac laengz zingh Tin-Hungh bun mbuo la'baaix biauv. Zinh ndaangc maengx mbuo ganh mv maaih caux Janx caux ganh dauh lorqc nor, mbuo daaih zoux dangh hnangv mbuo bieqc mbuo zuqc bienh jienv biauc aqv. Yaac mv maaih njien-youh hnyouv, mv maaih orn-lorqc hnyouv yietc deix. Nzunc hnoi Tin-Hungh bun mbuo la'baaix biauv daaih hnamv jienv gorngv mbuo duqv nzieqc nzingx nyei longc ziangh hoc ndaauv deix mbuo ganh nyei dorngx, naaic haih kuh yiem nyei hnangv mbuo ganh nyei biauv nor. Naaiv se Tin-Hungh nyei biauv bun mbuo daaih youh jienv juangc jienv gapv zunv doic zaangc Tin-Hungh. Nduov wuov, yie se faam youz se mbuo jiu-baang doic nor maaih camv nyei daaih lorqc, mv baac go deix daaih mv taux. Mbuo jiu-baang gengh a'hneiv haic mbuo nyei jiu-baang gorngv duqv ziangh hoc Tin-Hungh bun yietc dauh mbuo ganh nyei gorx nauz fai mbuo nyei hnyouv cien, yie mbuo ndongx souv jiez sin daaih gorngv a'hneiv dorh mbuo longx jiex ndongc naaiv hnangv. Fuqv camv nyungc gorx, ziex nyungc fuqv benx dangh baav nyei fuqv hnangv. Mv baac hlo jiex nyei fuqv se Tin-Hungh bun dauh Tin-Hungh nyei hnamv haic Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh daaih tengx laengz dorh mbuo. Naaiv jaaix jiex oc, longx jiex, hlo jiex nyei fuqv. Longc cing nor mv zeiz benx fuqv bun mbuo buonv deix jiu-baang hnangv, bun mbuo ziex ziex norm jiu-baang yietc zungv gan Ziouv Yesu nyei jiu-baang. Mv zeiz Meiv Guoqv hnangv, Taiv deic, Laauv deic, Vietnam oc, benx fuqv mingh nzoih nzengc. Longx haic, yie maaih camv yaac gorngv taux ninh, mv baac ziouc zoqc haic, meih mbuo gorngv nyei waac zungv zien nyei, yie buatc nyei. Gengh longx haic dauh mienh, dauh youz. Yie duqv caux ninh juangc jauv cuotv mingh zoux gong yietc hlaax nyieqc, za'gengh zieqv duqv ninh benx haaix dauh. Liuz, yie gorngv ninh camv nyei mv baac maiv ziouc gorngv, yie gorngv diuh gouv mbuo muangx. Maaih norm hnoi nor maaih dauh doic ninh benx daav hlieqv mienh. Yie gan ninh lorz duqv 12 zung nzuqc dorn, zung zung nzueic fih hnangv nyei. Mv baac maiv hiuv duqv gorngv haaix zung hnangv haaix. Yie laaic duqv zung zung longx nyei nor. Mv baac nqa'haav nzioux daaih yietc dauh bun zung, yietc dauh bun zung liuz, mv dauh nyei daaih gorngv nquaqv mi'aqv, mv dauh daaih nquaqv mi'aqv. Liuz maaih nduqc zung daaih nanv wuov zung hnangv, mv nquaqv. Ih zanc zuqc zei sai jienv nyei mingh saa lomc haaix pitv miev zoux naaiv zoux wuov, dungz nor mbungv hlo deix mv baac hnangv saeng mbungv gapv nyei dorngx ngen duqv nyei orqc. Yie lorz hnamv taux deix nzuqc benx nyungc zeiv longx haic. Mbuo mv hiuv duqv nzuqc, mbuo mv hiuv duqv mienh, zuov taux mbuo juangc jienv fai bun ninh zuqc seix jiex liuz se deix hiuv duqv dingc gorngv naaiv benx haaix nyungc nzuqc, naaiv benx haaix dauh mienh. Longx hnyouv gorx, ninh laengz nzuih tengx mbuo dorh. Mv gunv ninh ziex daaih dorh duqv ndongc haaix lauh, mv baac ih hnoi gengh laengz nzuih gorngv mbuo henv ninh zoux ninh yaac zipv nzuih longx hnyouv haic. Hnangv naaic, yie daaih gorngv waac ndaauv nyei, gorngv waac lauh nyei, zinh ndaangc mv gaengh sienx Ziouv yaac mv haih gorngv waac, yaac mv oix gorngv waac. Ih zanc sienx Tin-Hungh daaih tiuv mi'aqv, oix gorngv waac gorx, yaac gorngv ndaauv gau nyei sieqv daaih ninh gorngv mbuox, Die aah, jangx jienv oc, mv duqv zunh doz, mv duqv gorngv waac ndaauv. Yie nor zoux ni naaic benx aqc jiex jauv bun yie. Yie m'sieqv dorn gorngv, Gorngv waac faix fim oc, mv duqv gorngv waac ziqc zuiz mienh. O, nzunc hnoi fungx zoux, mv haih gorngv nyungc orqc. Liuz nzauh nyei, tov guangc zuiz bun gorngv gorngv waac ndaauv. Tov guangc zuiz bun gorngv gorngv waac ziqc zuiz mienh. Tov guangc zuiz bun weic zuqc mbuo souv mienh mbu'ndongx, mbuo benx baamh mienh, maaih bung benx nza'hmien, maaih bung benx nqa'haav. Mbuo huin zuqc bung doix-hmien, maaih bung yaac benx nqa'haav huin zuqc mienh mi'aqv orqc. Naaiv se mbuo laengz zingh Tin-Hungh liuz mbuo daux gaux liuz tov Ziouv dorh mbuo doqc deix Ging-Sou. Ziouv aac, mbuo laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Hnamv mbuo camv gorx, yie mbuo mv haih maaih hnyouv haih laengz zingh duqv Ziouv weic Ziouv nyei hnamv. Ziouv bun mbuo maaih maengc, yaac Ziouv goux mbuo maengc, yaac sienx Ziouv oix dorh jienv mbuo maengc mingh ndaangc hingv. Ziouv bun mbuo maaih jiu-baang, Ziouv yaac goux jienv jiu-baang, yaac sienx Ziouv, sienx gorngv Ziouv oix dorh jienv mbuo, bun mbuo laanh hnamv laanh, laanh dorh laanh hungx jienv ndaangc hingv mingh. Ziouv aac, mbuo jiez gorn doqc deix Ging-Sou, tov Ziouv dorh yie, tengx yie. Ziouv aac, yaac tengx jienv nyei zungv zuangx hnamv haic mienh muoz-doic, dongh yie gorngv nyei waac bun haih duqv bieqc hnyouv. Ziouv aac, meih nyei waac tov meih ganh yienx dorh yie oc, yie yienx dorh jiu-baang doic. Yie mbuo daux gaux yiem Yesu nyei mbuox. Aamen. Kuh zanc hlo zanc zuqc waaic mienh lomh haih zoux faix bung aqv. Haaix dauh tengx daaih yie fai? Yie zuqc guon norm oc. Laengz zingh, laengz zingh. Ninh kangv hlo, jauv wuov zuqc hlo mingh lorqc. Hlo aqv, yie zuqc hlo deix naaiv. Tov zuiz oc. Mv nzunc se cuotv daaih yiem naaiv nyei. Naaiv benx siang laptop wuov jiu-baang doic bun daaih liuz, benx diev nzunc longc. Nduov ih hnoi nyei hoc-dauh yie fiev deix naaiv, yie mbuo jiu-baang zinh ndaangc jiez gorn zoux gong liuz, maaih mienh muoz-doic lunx deix baan mv bieqc hnyouv mienh waac. Liuz maaih deix yaac benx wuov mv caux mbuo gorngv mienh waac nyei mienh. Fin-saeng die gorngv mbuox yie zuqc gorngv deix Meiv Guoqv waac. Yie cuotv daaih hnamv, mbuo hnangv haaix gorngv duqv mengh baeqc. Weic zuqc mbuo mingh lorz hnaangx nyanc gorngv Janx zungv mv mengh baeqc, gorngv Janx hmuangx gorngv. Ging-Sou nyei waac naaiv haaix nor haih porv mengh bun ninh mbuo hiuv. Nor zuqc fiev deix nor, fiev nzaangc mbuo yaac mv haih zeiz mbuo cuotv seix waac orqc. Liuz baac zuqc diev weic zuqc hnamv, mv oix buatc yietc dauh daaih gorx yietc joux yaac mv hiuv duqv mbuo gorngv haaix nyungc. Aengx naaiv yie daaih, yie daaih longc noic nyei, fiev camv deix zoqc deix fiev deix bun hungh dauh, bun mbuo hiuv. Naaiv se hnangv nor, aengx hnamv jienv gorngv haaix dauh caa mienh waac, yaac mangc wuov nor haih buatc diqv dien gorngv mbuo mingh haaix bung ndau. Ih hnoi nyei hoc-dauh se gorngv taux Tin-Hungh heuc mbuo. Mbuo hnamv taux Tin-Hungh heuc lungh ndiev mienh daaih sienx ninh. Maaih mienh camv nyei mv baac mv zuqc zungv daaih sienx ninh. Da'nyeic mbuo buatc Tin-Hungh heuc yietc zungv daaih sienx ninh nyei mienh, oix zuqc fu-sux ninh. Mbuo buatc yaac mv dauh dauh sienx ninh nyei mienh maaih hnyouv fu-sux ninh. Faam daaih mbuo buatc Tin-Hungh aengx heuc dongh mbuo fu-sux jienv ninh wuov deix, mv zeiz kungx fu-sux kuh yiem nyei ziangh hoc hnangv. Oix zuqc fu-sux weic diev kouv siouc gouv caux Ziouv. Liuz mbuo buatc mv maaih mienh mbu'ziex dauh laengz hnangv naaic. Mv baac mbuo aengx zoqc yaac buatc maaih deix se laengz hnangv naaic nyei orqc. Ih hnoi mbuo mangc buatc jiu-baang nyei naaiv seix zaangc weic haaix diuc yiem ga'nyiec baamh gen maaih sienx Yesu mienh camv nyei, mv baac gengh benx Yesu mienh bieqc jiu-baang gu'nyuoz daaih bieqc la'baaix biauv daaih baaix zaangc Tin-Hungh naaic zoqc gau weic haaix diuc? Mbuo hnamv taux naaic, mbuo hnamv taux liuz nor haih nzauh nyei, za'gengh haiz hnyouv mun nyei. Yiem lungh ndiev mienh, yiem lungh ndiev buangv nzengc Yesu mienh mv baac za'gengh yiem lingh wuonh nyei guoqv, Tin-Hungh nyei guoqv naaic, maaih mienh zoqc gau yiem naaic. Yie hnamv taux yaac haiz nzauh, haiz hnyouv mun. Yiem mbuo haaix norm mungv yaac baac, mbuo haiz saauv daaih maaih Yesu mienh camv. Baac la'baaix hnoi bieqc singx dinc mingh baaix zaangc Tin-Hungh ziangh hoc, buatc jiu-baang la'baaix dorngh nyei, la'baaix nyei zueiz nyei dorngx don, kungx kungx wuov hnangv. Mbuo hnamv taux naaic. Hnamv daaih naaic liuz yie jangx zuqc Lugaa Sou 18 zaang da'7 taux da'8 yiemc. Mbuo buatc Ziouv Yesu ganh mv baac maaih hnyouv cai nyei. Gorngv taux ninh setv mueiz hnoi ninh daaih ziangh hoc, ninh haih lorz duqv buatc maaih sienx Yesu mienh ziepc zuoqv hnyouv sienx ninh wuov nyungc nyei fai oc. Naaiv se naaiv Lugaa Sou 18 zaang da'8 yiemc. Mienh waac naaiv yie mv baac doqc donc nyei, mv baac mbuo doqc jienv mingh oc. Yie naaiv gorngv da'7 yiemc, Tin-Hungh maiv zeiz oix baengh fim yaac tengx ninh ginv daaih nyei, yaac ziangh hnoi ziangh muonz jouh ninh wuov deix mienh fai? Tin-Hungh oix ngaih lauh cingx daaih tengx ninh mbuo fai? Da'8 yiemc, yie mbuox meih mbuo, ninh zungv oix siepv-siepv nyei tengx baengh fim nyei mbenc sung. Nqa'haav nqanx dongh naaiv, mv baac yie, Baamh Mienh nyei Dorn, aengx daaih wuov zanc, yie duqv buatc yiem lungh ndiev maaih mienh sienx nyei fai? Naaiv se benx Ziouv nyei waac oc. Ziouv Yesu nyei waac. Ei yie hnamv taux yie gorngv se dongh naaiv benx Janx nyei waac. Janx nyei waac ninh nor gorngv mbuo lomh nzoih yaac caux jienv doqc deix caux jienv bun muangx. Da'7 yiemc ninh gorngv, And will not God bring about justice for those his chosen ones who cry out to him day and night? Will he keep putting them off? Da'8 yiemc, I tell you, he will see that they get justice and quickly. Nqa'haav nqanx dongh jangx mbuo mienh waac. However, when the Son of Man comes, will he find faith on the earth? Mbuo buatc Ziouv Yesu hnangv naaic. Mv kang mv baac dongh yie a'nuqv taux bun mbuo mangc taux wuov. Mv baac mbuo nyei ziangh hoc mv gaux daaih lorqc nor mbuo jiex. Yie gorngv muonc diqv dien nor. Weic zuqc norm dorngx, doix jangx mbuo gorngv wuov, weic zuqc naaiv, ih hnoi mbuo nyei jiu-baang mienh nyei bieiv zeiv haih maaih lamh hnamv dorngx se ei nziex fin-saeng. Haih duqv fin-saeng daaih, nziex fin-saeng haih tengx jienv sienx nyei mienh, siou jienv ninh mbuo jiez gorn sienx nyei sienx fim, mingh taux setv mueiz, fai mingh taux Ziouv Yesu aengx daaih. Yie ganh naaiv yie baac hnamv hnamv haiz laengz zingh gorx Ziouv Tin-Hungh. Maaih mienh yiem jiu-baang camv dauh nyei buangv hnyouv nyei, siev ziec ganh nyei ziangh hoc, weic oix tengx mbuo lomh nzoih juangc sienx nyei mienh haih sienx duqv longx, se dongh ninh mbuo laengz gorngv yie laengz zoux fin-saeng wuov norm mengh. Longc cing beiv dauh nor. Nor mbuo dingh jienv naaiv, mbuo haiz gorngv taux fin-saeng, gorngv taux jiu-baang jauv camv nyei. Mv baac mbuo maaih ziangh hoc zoqc nyei longc hnamv taux fin-saeng naaic ninh hnangv deix nor ni, yiem Ging-Sou njaaux. Ninh hnangv nor caux Tin-Hungh, ninh hnangv nor caux mbuo, mbuo nyei buonc hnangv nor. Jangx yie haiz wuov muangx youz gorngv taux fin-saeng se benx mangc ba'gi yungh mienh. Yiem naaiv mbuo mangc yiem Ging-Sou, fin-saeng naaic, lengc jeiv fin-saeng naaic se nzaanx nyei. Mv baac zueiz zoux jiu-baang fin-saeng naaic, ninh nyei eix leiz, ninh mbuo zorqv yiem wuov mangc ba'gi yungh wuov norm eix leiz daaih. Weic zuqc yiem Ging-Sou, mbuo mangc buatc zoux hungh diex fai zoux ganh nyungc bieiv zeiv yiem Tin-Hungh nyei baeqc fingx mienh mbu'ndongx qangx, Tin-Hungh heuc ninh mbuo zoux mangc ba'gi yungh mienh. Aeqv, Tin-Hungh nyei baeqc fingx, Tin-Hungh mienh ih hnoi jiu-baang, Tin-Hungh heuc ba'gi yungh. Mbuo mangc Ndaawitv benx nyungc zeiv, da'nyeic Saa^mu^en Sou da'5 zaang 20 yiemc. Naaiv benx Janx nyei hnangv mbuo doqc, mv maaih mienh nyei benx, mv baac mbuo ganh doqc. Ninh gorngv, naaiv se mienh gorngv bun Ndaawitv, ninh gorngv, jiex daaih nyei ziangh hoc, Saulo zoux hungh diex gunv yie mbuo. Meih benx yietc dauh dorh jienv I^saa^laa^en Mienh nyei baeng cuotv mingh mborqv jaax caux win-wangv. Liuz Ziouv Tin-Hungh gorngv, meih maaih hnoi oix benx mangc I^saa^laa^en Mienh nyei mienh weic tengx ninh mbuo zoux ba'gi yungh, mangc ba'gi yungh nyei mienh. Ninh gorngv, ih zanc ziangh hoc taux aqv. Meih oix zuqc daaih zoux, daaih mangc goux yie mbuo nyei mienh. Naaiv se yie dorh mbuo mangc naaiv se gorngv taux mbuo zoux bieiv yiem jiu-baang gu'nyuoz, Tin-Hungh mangc buatc mangc benx mangc ba'gi yungh nyei mienh. Liuz mbuo jiu-baang doic, Tin-Hungh mv buatc hnyouv buatc mbuo benx ba'gi yungh. Aav dangh nziex maiv ziouc gorngv ndortv ndutv norm dorngx. Ba'gi yungh se loz-hnoi nyei ziangh hoc benx yietc nyungc saeng-kuv, maaih jaax-zinh nyei saeng-kuv. Yiem ninh, ninh mbuo duqv ndau nyuoz, ninh nyei biei daaih zoux lui-houx weic zorng zuqv weic goux mbuo hmuangv doic. Ninh nyei orv yaac benx nyanc, ninh nyei maengc yaac benx buov zieqc Tin-Hungh. Maaih lamh longc haic, jaaix haic. Haaix dauh mv maaih nyungc mv baac maaih ba'gi yungh haih maaih yiem duqv jiex jouc aqv. Ba'gi yungh se benx jaaix. Tin-Hungh baeqc fingx benx jaaix haic. Yietc zungv lungh ndiev mienh benx Tin-Hungh zeix daaih nyei mv baac Tin-Hungh baeqc fingx mienh benx gorqv-zeic nyei siou-setv bun Tin-Hungh. Mbuo jiu-baang benx yietc nyungc jaaix haic nyei mienh bun Tin-Hungh. Yiem Singx Nzung Sou 103 zaang yaac fih hnangv. Mienh nyei waac ninh gorngv, oix zuqc hiuv duqv Ziouv se Tin-Hungh, se dongh ninh zeix mbuo daaih, mbuo benx ninh nyei. Mbuo benx ninh baeqc fingx, ninh miev-ciangv ba'gi yungh. Tin-Hungh mv daan zeix mbuo hnangv. Tin-Hungh zeix lungh ndiev maanc mienh Tin-Hungh zeix daaih, mv baac Tin-Hungh ginv mbuo daaih benx ninh ba'gi yungh, benx ninh baeqc fingx, jaaix gorqv-zeic yiem mbaih jaax-zinh gauh camv jiex nyei nyungc. Ndaawitv yiem Singx Nzung Sou 23 zaang 1 yiemc ninh hnangv naaic gorngv. Ndaawitv ganh gorngv taux Tin-Hungh ganh. Yiem naaiv ninh gorngv, Ziouv goux yie se hnangv ba'gi yungh nyei mienh goux ninh nyei ba'gi yungh nor, yie ziouc maiv caa haaix nyungc. Ndaawitv ninh benx yietc nyungc benx mangc ba'gi yungh nyei mienh bun baeqc fingx. Ninh ganh mangc taux ninh ganh nyei maengc, ninh yaac benx dauh ba'gi yungh bun Tin-Hungh. Tin-Hungh benx mangc ba'gi yungh nyei Ziouv. Tin-Hungh longc norm dorngx, longc benx mangc ba'gi yungh nyei mienh nor mbuox daaih div fin-saeng dingv bieiv zeiv, weic zuqc mbuo dorh daaih hnamv taux haaix dauh mienh, mienh camv gormx mv baac mv dauh dauh mienh haih benx mangc ba'gi yungh longx nyei mienh. Mangc ba'gi yungh, mangc saeng-kuv nyei mienh oix zuqc maaih gorqv-zeic nyei hnamv saeng-kuv nyei hnyouv, hnamv saeng-kuv nyei mba'nziu. Saeng-kuv yaac hiuv duqv mbuo hnamv ninh fai mv hnamv ninh, saeng-kuv gauh zieqv duqv mbuo mienh zieqv duqv. Yie mv hiuv duqv mienh, se gorngv mienh beih zaqc hnyouv njuotv, yie zieqv mv duqv mienh za'gengh hnamv yie fai mv hnamv. Yiem beih zaangc hnamv nyei, mv baac hnyouv mv hnamv, yie zieqv mv duqv. Mv baac ninh gorngv saeng-kuv zieqv duqv gorngv mbuo mienh maaih hnyouv hnamv fai mv maaih hnyouv hnamv. Saeng-kuv haih zieqv duqv, haih muangx duqv hiuv norm dorngx. Hnangv nor Tin-Hungh ginv ninh nyei mienh daaih weic zoux mangc ninh nyei mienh, se oix zuqc maaih nyungc gorqv-zeic nyei hnamv yiem hnyouv. Mbuo mingh mangc Yesu caux Simon Bide. Naaiv Yo^han Kuv Fienx Sou 21 zaang, 15 taux 17 yiemc. Yie hnamv daaih naaiv mbuo doqc nzengc naaiv mv haih aqv. Liuz yie gorngv weic zuqc yie gorngv benx mienh waac, ninh doqc benx janx waac liuz mbuo ganh doqc jienv mingh. 15 yiemc ninh gorngv, When Jesus and the disciple had finished eating, Jesus spoke to Simon Peter. He asked, "Simon, son of John, do you really love me more than these others do?" "Yes, Lord," he answered. "You know that I love you." Jesus said, "Feed my lambs." Naaiv se doix jangx gorngv wuov yie gorngv hnangv. Maaih norm hnoi Ziouv Yesu nyanc baac, Ziouv Yesu se gong-zoh mbuo nyanc baac hnaangx, mbuo hiuv duqv gorngv yiem Gaa^li^li Koiv-Hlen. Nyanc baac ndorm hnaangx, ninh mv dorh haaix dauh mv baac lengc jeiv dorh Bide mingh naaic gaax Bide. Ninh gorngv, Bide aac, Simon nyei dorn, meih za'gengh zien-zien nyei hnamv yie nyei fai? Naaiv mbuo longx muangx waac-jaax, zien-zien hnamv yie nyei fai naaic, maaih gorqv-zeiv nyei eix leiz yiem naaic wuov dauh mienh nyei waac. Ninh gorngv, meih zien-zien nyei hnamv yie gauh camv jiex mv deix mienh fai? Daauh daaih yie hnamv, ei nziex Yesu naaic gaax, Bide, meih hnamv mbiauz gauh camv hnamv yie fai? Meih hnamv deix meih nyei gorx-youz doic gauh hnamv camv yie fai? Mv baac mbuo longx mangc ndoh bieqc hnyouv gorngv, Yesu naaic gaax, meih caux deix zungv doic naaic, meih hnamv yie naaic gauh camv deix doic hnamv yie fai? Mbuo haih duqv bieqc hnyouv norm dorngx. Ninh gorngv hnamv nyei. Se gorngv meih hnamv yie zoux hnyouv, tengx uix ba'gi yungh dorn. Liuz 16 yiemc wuov ninh gorngv, Yesu aengx naaic nzunc, Simon, Yo^han nyei dorn aac, meih za'gengh zien-zien hnamv yie nyei fai? Ninh dau gorngv, Zeiz nyei, Ziouv aac, meih hiuv duqv gorngv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv heuc goux nyei ba'gi yungh. Mbuo mangc Ziouv Yesu tiuv jienv mingh. Ninh naaic yietc nzunc, Ziouv Yesu dorh mingh yietc nyungc. Da'yietv nzunc naaic gorngv heuc uix ndie yungh dorn. Da'nyeic nzunc naaic, ninh gorngv hnamv nyei, ninh gorngv heuc mangc ninh ba'gi yungh. Mangc ninh ba'gi yungh. Mangc caux uix naaic ganh nyungc diqv dien nyei. Se gorngv mbuo mingh longx-longx bun cing, se gorngv mbuo paaiv mienh mingh mangc mbuo saeng-kuv, mbuo heuc ninh uix caux mangc i nyungc ganh nyungc eix leiz. Jiex mingh 17 yiemc wuov oc, 17 yiemc. 17 yiemc, Yesu aengx gorngv taux da'faam nzunc. Ninh naaic gaax Simon, Simon, Yo^han nyei dorn aac, mv nzunc ninh mv gorngv za'gengh, meih hnamv yie nyei fai? Yiem Ging-Sou ninh gorngv, Bide haiz mv benx yiem dingc aqv, weic zuqc ninh naaic duqv buo nzunc naaiv nzunc aqv, meih hnamv yie nyei fai? Liuz ninh dau gorngv, Ziouv aac, meih hiuv duqv nyungc-nyungc nzengc liuz aqv. Liuz meih yaac hiuv duqv gorngv yie hnamv meih nyei. Yesu gorngv, uix nyei ba'gi yungh. Naaiv mbuo hnamv taux mbuo zoux fin-saeng nyei mienh, mbuo nyei fin-saeng naaic mv zeiz mbuo ginv ninh hnangv. Yiem hnyouv Ziouv zungv caux ninh maaih buonc liuz aqv. Mv deix waac naaic mv zeiz gorngv daaih guangc. Ziouv caux dauh dauh zingx hnyouv ziepc zuoqv hnyouv. Yie heuc wuov mangc yungh mienh wuov nyungc fin-saeng nor. Pou-tong fin-saeng maaih camv nyei mv baac zoux dorh jiu-baang nyei mienh, naaiv benx hnangv naaiv nor. Yie heuc mangc ba'gi yungh wuov setv fin-saeng. Wuov fin-saeng wuov longc cing mbuo buatc hnangv nor. Ninh mv zeiz zunh doz njaaux mbuo hnangv. Sin-sei lingh wuonh qiemx zuqc ninh yaac mingh mangc yaac mingh tengx. Naaiv se benx hnangv nor oc. Mbuo yietc zungv Yesu mienh lomh nzoih benx Tin-Hungh nyei mienh, jiu-baang mienh doic, muoz-doic. Mbuo maaih nyei, laanh hnamv laanh nyei hnyouv maaih nyei. Mbuo laanh hnamv laanh benx hmuangv doic, dorc nziex, gorx-youz doic, mbuo maaih benx cien benx ceqv. Mv baac mbuo benx wuov mangc jiu-baang nyei mienh fai benx fin-saeng fai mangc ba'gi yungh mienh nyei fin-saeng, ninh oix zuqc hnamv jiu-baang gauh ndo, gauh camv, gauh zingx hnyouv, gauh fongc horc ganh camv jiex ganh dauh. Ninh zuqc hnamv gauh camv jiex weic benx mienh muoz-doic, benx cien, benx maaih deix nyei cien hnamv hnangv. Ninh zuqc hnamv jiex ndaangc naaic. Benx wuov mangc ba'gi yungh mienh fin-saeng, ninh oix zuqc hnamv ganh dauh gauh camv. Ninh oix zuqc ziux goux ganh dauh gauh camv. Maaih qangx baav hnamv gau ganh dauh, ninh zungv la'kuqv ninh ganh nyei mun, ninh zungv la'kuqv ninh ganh nyei qiemx zuqc, ninh ganh zungv la'kuqv mv ziux goux ninh ganh, ninh hmuangv doic zuqc guangc huaang. Mbuo buatc norm fangx zeiv hnangv naaic. Mbuo buatc wuov Yesu gorngv yiem 14 zaang 21 yiemc, gorngv taux hnamv nyei jauv. Yiem naaiv Ziouv Yesu aengx gorngv nzunc ninh gorngv, haaix dauh maaih fai haiz yie njaaux liuz nyei waac yaac muangx ei jienv zoux, wuov dauh se za'gengh hnamv yie dongh dauh aqv. Mbuo dauh dauh haiz Ziouv nyei waac nyei, mbuo dauh dauh yaac duqv Ziouv mbuox jiex mbuo nyei. Mv baac maaih mbu'ziex dauh ei jienv Ziouv njaaux nyei waac zoux aqv. Mbuo benx wuov mangc ba'gi yungh mienh wuov nyungc fin-saeng. Ninh muangx waac Ziouv Yesu. Ninh haiz Ziouv Yesu nyei hatc maaz hatc lingc, liuz ninh yaac mbuoqc ninh ei jienv zoux. Yiem ninh nyei zoux bun cing gorngv ninh hnamv Yesu. Mbuo dorh jiu-baang ziex ziex nyungc, mbuo la'laatc duqv mienh hnamv mbuo hnangv nor. Laengz zingh gorngv Ziouv Tin-Hungh mbuo buatc m'bouc, mv baac dauh mienh hnamv mbuo nyei hnamv naaic, bun cing gorngv ninh hnamv Yesu ndaangc. Benx mangc ba'gi yungh mienh nyei fin-saeng, ninh haaix zanc dorh dieh dauh nyei qiemx zuqc daaih ndaangc ninh ganh nyei qiemx zuqc. Ninh ganh nyei nqa'haav maaih deix nqa'haav nqa'haav gorngv maaih deix ziangh hnyangx, dongh ninh qiemx zuqc yaac mv duqv zorc, mv duqv zoux. Yesu nyei waac naaic tengx mbuo bieqc hnyouv. Yesu waac naaic tengx Bide, ninh oix bun Bide bieqc hnyouv gorngv, mbuo za'gengh hnamv Yesu weic ndaam-mengh zoux nduov mangc ba'gi yungh mienh nyungc fin-saeng fiem-fingx. Naaiv za'gengh oix zuqc bieqc hnyouv gorngv, naaiv oix zuqc gorqv-sortv zuqc mbuo camv nyei. Jangx mbuo mangc jiez daaih, ninh ndongc haaix ninh zungv zuqc uix ba'gi yungh dorn. Haaix dauh ba'gi yungh dorn? Se lunx nyei yiem seix zaangc mbuo mangc, yiem mbuo jiu-baang se mv zeiz sin zaangc, lingh wuonh lunx, lingh wuonh cingx zeiz faix. Maaih norm hnoi nyei sieqv ninh gorngv mbuox yie, Die aah, o, kouv gorx, nyauv gorx sic. Ninh gorngv jienv mingh gorngv mbuox ninh, Faam aac, nyauv nyei sic bun cing gorngv lingh wuonh maaih naanc zingh, lingh wuonh maaih baengc. Lingh wuonh cingx zeiz benx fu'jueiv. Fu'jueiv ngopv, fu'jueiv nyauv, fu'jueiv cunv aeqv, ninh sin maaih baengc mi'aqv. Ninh ganh yaac mv hiuv. Mbuo domh mienh yaac mv hiuv. Da'faanh yietv la'nyauv ninh sin maaih baengc. Jiu-baang fin-saeng gong aqc nyei, oix zuqc mingh mangc, oix zuqc liouh hnyouv. Jiex mingh ninh oix zuqc mangc goux, goux ninh ba'gi yungh mv zeiz hec. Ih hnoi maaih hieh juv daaih, njang hnoi maaih jiepv daaih, jangx gorngv taux ndau wuov Ndaawitv mborqv jiepv, mborqv nda'maauh. Mv zeiz gengh zien-zien dongh mbuo nyanc duqv nyei jiepv. Mv zeiz za'gengh waac lomc haih yungz nyungc hieh juv. Mv baac Ging-Sou, Ziouv Yesu, Tin-Hungh gorngv nyei eix leiz se maiv zien-zien Ziouv nyei mienh daaih nduov mbuo sienx dorngc, gorngv waac kuh muangx nyei, gorngv waac daaih hnangv nyei, mv baac mv zeiz za'gengh zien-zien mingh lorz Tin-Hungh wuov diuh jauv. Hnoi yie duqv norm video clip, maaih dauh jangx jienv deic-bung nyei m'sieqv dorn daaih naaic Joel Osteen. Mbuo duqv mbuo haiz nyei, mv baac hnamv daaih mbuo zungv haiz ndaangc mi'aqv. Mv duqv yie haaix norm dorngx, mv baac yie buatc dorngx jangv nyei, mv duqv ninh zunh doz dorngx, mv baac ninh gorngv, O, yie, wuov dauh sieqv dorn gorngv, O, yie caux meih gorngv joux waac, wuov dauh a'hneiv nyei gorngv yie caux meih gorngv. Ninh gorngv, Yie haiz meih zunh doz zoux gong camv nyei lorqc. Wuov dauh gorngv a'hneiv haic. Dauh sieqv dorn gorngv, Mv baac yie tov gorngv mbuox meih, ndau wuov, meih ziouc hnangv nor zoux, meih ziouc hnangv nor zunh, cingx ga'naaiv mv zunh taux zuiz nyei jauv, cingx ga'naaiv mv zunh taux oix zuqc goiv hnyouv guangc zuiz nyei jauv. Wuov dauh gorngv, O, yie dorh mienh daaih lorz Yesu, yie dorh mienh daaih lorz Yesu. Wuov dauh gorngv, Meih za'gengh meih zoux naaic meih mv zeiz duqv dorh mienh daaih lorz Yesu. Meih dorh mienh leih go jienv Ziouv Yesu mingh hnangv. Mienh zungv daaih nitv fatv Ziouv Yesu fatv aqv, meih lorz jauv gunv dorh gunv dorh gunv mingh go, dorh Yesu mbuox daaih longc hnangv. Wuov dauh mv oix caux ninh gorngv lorz jauv biaux mi'aqv oc. Aqc duqv buatc mbuo ba'gi yungh faix benx ba'gi yungh, ninh mv haih zieqv gorngv naaic hieh juv naaic ciouv fai naaic benx mbuo doic orqc. Ninh mv haih zieqv duqv haaix nyungc benx ciouv. Qiemx zuqc jiu-baang mangc ba'gi yungh mienh tengx zieqv duqv. Naaiv se benx norm nyei gong. Naaiv benx aqc jiex nyei gong, mv zeiz hec duqv zoux nyei gong. Ga'ndiev uix ba'gi yungh mv baac maaih camv nyei gorngv naaiv se njaaux Ging-Sou nyei jauv lorqc. Mbuo dorh Ging-Sou daaih njaaux. Ging-Sou naaic maaih deix mbuo haih guenx mbuo nyei jauv daaih Ging-Sou heuc mbuo tiuv aqc gorx, mbuo oix doix-dekc. Hnangv fu'jueiv nanv jienv nzuqc, ninh oix longc, mbuo domh mienh buatc ninh longc mv gaengh duqv, zorqv ninh nzuqc, ninh ngaengc jiex nanv jienv caux mbuo borngz caux mbuo cutv wuov zungh nzuqc, caangv zungh nzuqc. Mbuo daaih fih hnangv nyei. Nyungc baav mbuo jauv mbuo guenx daaih, Tin-Hungh heuc mbuo guangc, Tin-Hungh heuc fin-saeng tengx mbuo mingh zorqv. Fin-saeng tengx mbuo zorqv, mbuo yaac caux fin-saeng doix-dekc aqc gorx. Mbuo fu-sux Ziouv Tin-Hungh benx wuov mangc ba'gi yungh nyei fin-saeng se zoux se weic hnamv hnangv, hnamv mbuo Ziouv Yesu. Hnamv Ziouv Yesu nyei jauv se benx da'yietv norm dongh wuov, dongh wuov qiemx zuqc zoux fin-saeng nyei jienv jiex yietc norm qualification. Mbuo haih zunh doz ndongc haaix mbui, zunh doz ndongc haaix kuh muangx, haih gorngv biangh gorngv biouv, gorngv cuotv njiec nqaang nyei sic daaih mangc mv buatc. Mv baac mbuo mv maaih zien-zien zingx ziepc zuoqv nyei hnyouv hnamv, mv haih duqv benx. Maaih mienh camv nyei maaih mv norm zingh nyeic hnamv, horpc zuqc zoux fin-saeng yaac aqc duqv nyei. Aengx maaih camv nyei mv maaih naaiv oix zoux fin-saeng yaac mv noic duqv. Hnangv nor, zien nyei hnamv, hnamv Ziouv Yesu ndaangc liuz se daaih haih duqv benx hnamv jiu-baang nyei mienh. Wuov mangc ba'gi yungh nyei fin-saeng ninh oix zuqc ziec, ziec camv nyei, ziec hmuangv doic, ziec ziex ziex nyungc. Yie dorh mbuo mingh mangc taux Matv^taai Sou 10 zaang 37 yiemc ninh gorngv, haaix dauh hnamv ninh die hnamv ninh maa gauh camv hnamv yie, yaac mv puix duqv yie. Haaix dauh hnamv ninh dorn hnamv ninh sieqv gauh camv hnamv yie, yaac mv puix duqv yie. Mbuo longx hnamv dangh, mbuo hnamv Ziouv Yesu liuz, mv haih maaih ganh nyungc aengx daaih caux Ziouv Yesu fih hnangv nyei, mv fai fih hnangv hnangv fai hnamv Ziouv Yesu, hnamv ninh gauh camv Ziouv Yesu, mv puix duqv. Hnangv nor Ziouv Yesu haaix zanc yaac daaih ndaangc. Dieh nyungc ndongc haaix daaih nqa'haav, naaiv se hmuangv doic. Hmuangv doic yaac mv duqv daaih ndaangc aqv. Ziouv Yesu daaih ndaangc. Jiex mingh, ninh mv zeiz gorngv hmuangv doic, liemh ninh ganh nyei nza'hmien buonc yaac mv haih gauh jienv aqv. Yiem naaiv 10 zaang, Matv^taai Sou 10 zaang 38 yiemc, ninh gorngv, se gorngv haaix dauh maiv zorqv jiex ninh ganh ziepc nzaangc jaax ndaam jienv gan jienv yie mingh, yaac puix yie mv duqv. Ziepc nzaangc jaax, mbuo haaix zanc nuqv taux gorngv ninh benx zorng-zengx gorngv Ziouv Yesu Giduc daic weic yie. Mv maaih norm ziepc nzaangc jaax, Ziouv Yesu mv duqv daic yiem ziepc nzaangc jaax, ih hnoi yie zungv maiv lamh hnamv dorngx. Yie zungv benx dingx laaih, njiec nqaang maiv lamh hnamv dorngx. Weic zuqc Ziouv Yesu daic yiem ziepc nzaangc jaax, ih hnoi mv buatc Ziouv Yesu, mv buatc ziepc nzaangc jaax, yie zungv duqv nyei zuiz Ziouv Yesu yiem naaiv tiex jauv sung nzengc liuz aqv. Ih hnoi mbuo haiz Ziouv Yesu gorngv liuz, mbuo ganh norm hnoi zuqc ndaam jienv mbuo ganh nyei buonc, oix zuqc daic yiem nyungc-nyungc, daic yiem mbuo nyei zuiz, daic yiem hnamv seix zaangc. Mv zeiz gorngv hmuangv doic, liemh mbuo ganh oix zuqc guangc. Lugaa Sou da'juov zaang 61, 62. Naaiv taux dongh wuov mienh hnamv taux oix gan Yesu, oix zuqc saauv dangh mangc gaax mbuo mingh duqv nyei fai nor wuov. Mangc gaax yie mingh duqv nor yie mingh wuov janx nyei oc, oix zuqc gauh hiuv duqv. Yiem naaiv aengx maaih nzunc. Mbuo fu-sux Ziouv Yesu naaic, mbuo kouv nyei, mbuo aqc nyei. Daaih lorz Ziouv Yesu naaic aengx zuqc kouv zuqc jomc ziex nyungc. Laengz zingh Tin-Hungh bun longc cing mbuo se kouv nyei mv baac ninh mbuo mingh duqv gaengh hneiv haic. Mv baac maaih ziex ziex deix aqc gorx. Yiem naaiv 58 yiemc ninh gorngv, Yesu aengx dau gorngv, wuov dauh mienh se wuov dauh mienh oix gan Ziouv Yesu. Ziouv Yesu dau mienh gorngv, Hieh juv yaac maaih kuotv bieqc, norqc yiem gu'nguaaic ndaamv-lungh yaac maaih lauz bingx, mv baac yie Baamh Mienh nyei Dorn liemh norm dorngx benx nzomz nqorngv yaac mv maaih. Mbuo benx jiu-baang mienh, mbuo mangc mv buatc fin-saeng nyei qiemx zuqc, mangc mv buatc fin-saeng nyei kouv. Mv baac mbuo mangc liuz Ging-Sou, mbuo buatc mbuo jiu-baang fin-saeng oix zuqc buangh, oix zuqc hiuv haaix nyungc ndongc haaix. Mbuo zieqv duqv fin-saeng longx, mbuo yaac haih benx kuv jiu-baang. Hiuv duqv gorngv mbuo jiu-baang fin-saeng naaic mv zeiz la'guaih benx jienv mangc hnoi yiem meih duqv mv haih hnangv naaic. Maaih 61 yiemc. 61 yiemc, ninh gorngv aengx maaih dauh mienh gorngv mbuox ninh, Yie oix gan meih, mv baac ndaangc yie gan meih, tov bun yie da'nqaang mingh gorngv da'leih hiaang waac bun yie hmuangv doic. Mv baac Ziouv Yesu dau ninh hnangv naaiv gorngv, ninh gorngv, Haaix dauh zorqv mbuox maan jienv lai-bieiv oix laih lingh, mv baac huin nqaang mangc nqa'haav yaac mv puix duqv fu-sux Tin-Hungh yiem Tin-Hungh nyei guoqv. Mbuo duqv dingc hnyouv fu-sux Tin-Hungh, benx jiu-baang fin-saeng liuz, mbuo mv haih aqv, ziangx mingh liuz mi'aqv. Mbuo maaih deix dorng jaa mienh njaaux, njaaux dauh sieqv caux dauh dorn gorngv, Yiem ih hnoi meih dorng jienv jaa yiem mienh camv mbu'ndongx laengz liuz waac. Yiem naaiv jiex mienh gorngv biangh se mv zeiz biangh, se gorngv dorn se benx sieqv, sieqv se benx dorn. Buatc maaih biangh nzueic yaac mv taux meih nyei. Buatc maaih haaix nyungc nzueic yaac mv taux meih nyei, meih nyei dongh naaiv hnangv. Nzengc mi'aqv, deix diuh jauv pitv dangx mi'aqv, mv maaih jauv mingh aqv. Mbuo duqv dingc hnyouv gan liuz Ziouv Yesu, zoux wuov mangc ba'gi yungh nyei fin-saeng wuov nyungc, deix diuh jauv ziangx mi'aqv. Mbuo mv maaih haaix nyungc gauh jienv aqv, jiex mbuo gan Ziouv Yesu. Mbuo mangc, mbuo aengx mangc wuov Da'yietv Bide Sou, Da'hmz zaang gorngv taux jiu-baang fin-saeng gong-bouc. A'jang gorngv deix, mbuo jangx duqv a'jang wuov gorngv mbuox daaih fai Yo^han Sou wuov, Ziouv Yesu gorngv mbuox Bide. Liuz nqa'haav nyei ziangh hoc, Bide gorngv mbuox wuov zanc nyei mienh. Ih hnoi Tin-Hungh yaac longc Bide nyei waac gorngv mbuox mbuo ih hnoi ih zanc, bun mbuo jiu-baang doic bieqc hnyouv mengh baeqc gorngv mbuo nyei jiu-baang fin-saeng caux Tin-Hungh maaih haaix nyungc hnangv deix nor. Liuz nor mbuo yaac gauh haih maaih mbuo buonc liuc leiz mbuo buonc. Yiem naaiv da'yietv yiemc, Bide fiev gorngv, bun taux yietc zungv jiu-baang mienh gox yiem mbuo mbu'ndongx qangx. Yie daaih lorz mbuo yaac benx dauh jiu-baang mienh gox caux mbuo fih hnangv hnangv. Duqv buatc zoux zorng-zengx taux Ziouv Yesu nyei siouc kouv siouc naanc, yaac duqv caux ninh juangc ninh nyei njang-laangc, dongh dieh hnoi a'hinc cuotv wuov. Da'nyeic yiemc ninh gorngv, muangx ninh gorngv, oix zuqc benx mangc ba'gi yungh nyei mienh, bun Tin-Hungh nyei ba'gi yungh guanh, dongh wuov yiem meih nyei ga'ndiev maengx. Meih fu-sux jiu-baang weic tengx mangc goux ninh mbuo. Maiv zeiz gorngv meih haiz oix zuqc, mv baac weic zuqc meih za'gengh buangv hnyouv nyei maaih hnyouv zoux, ei jienv hnangv Tin-Hungh oix meih benx wuov nor. Meih benx maiv mauv zinh mauv nyaanh nyei mienh, mv baac gengh haih oix fu-sux. Mbuo mangc muonc diqv dien gaax. Jiu-baang fin-saeng dongh wuov benx hnangv yie lorz heuc gorngv mangc ba'gi yungh nyei mienh wuov nyungc fin-saeng hnangv nor. Tin-Hungh heuc gorngv oix zuqc zoux nyei, oix zuqc zoux norm gong aqv. Zoux weic haaix dauh? Da'yietv dongh wuov yiem mbuo nyei mbu'ndongx qangx caux mbuo juangc jiu-baang wuov deix. Ih zanc longc cing fin-saeng, gunv ninh zoux daaih lauh aqv, mv baac ih hnoi ninh gorngv, o, laengz mengh bun mbuo heuc ninh zoux norm gong. Zinh ndaangc ndaam gong camv gorx. Ih zanc aeqv, ninh mv oix ndaam mengh, ninh laengz ndaam gong. Mbuo maaih camv nyei oix ndaam mengh, gong mbuo mv ndaam. Mv baac maaih yietc dauh laengz ndaam gong nyei, mv laengz ndaam mengh. Ih hnoi mbuo aapv heuc gau ninh gorngv, o, nyei se meih mbuo oix zoux se oix heuc se heuc. Maiv zeiz oix zuqc, maaih camv nyei zoux se oix zuqc, za'gengh tov zuiz aqv, gengh mv horpc zuqc oc. Mv baac daaux nzuonx mbuo gengh buangv hnyouv nyei. Se gorngv mbuo hiuv liuz Ziouv, mbuo hiuv liuz Ziouv Yesu benx haaix dauh Ziouv, mbuo hnangv nor maiv oix fu-sux ninh. Mbuo hiuv duqv mbuo ziouc yiem baamh gen zaih deix nziouv deix yaac jiex. Mbuo lorz duqv zinh, lorz duqv nyaanh, lorz duqv biauv, lorz duqv mengh dauh mengh hoc. Mengh dauh mengh hoc maaih norm hnoi yaac ndortv. Mbuo lorz duqv biauv maaih norm hnoi yaac huv. Mbuo nyei cie maaih norm hnoi yaac jiex nzingx yaac waaic. Mbuo nyei seix zeiv yaac mv yiem yietc liuz, dieh hnoi mbuo yaac gox jienv nyauc jienv mingh. Mbuo maaih nyei zinh nyaanh mbuo yaac mv haih dorh mingh. Yopv gorngv mbuo daaih yaac laengh gaengv daaih, dieh hnoi mbuo leih aqv, ziouc laengh gaengv leih. Mbuo hiuv liuz Ziouv cingx ga'naaiv zorqv ziangh hoc yiem naaiv camv gorx. Zoux dongh wuov mbuo mv haih dorh mv mingh, zoux dongh mv benx mbuo yietc liuz nyei. Mbuo nyei sin maiv fu-sux Ziouv weic zuqc mbuo mbenc jienv mingh caux Ziouv yiem tin-dorngh. Ih hnoi mbuo zoux nyei haaix nyungc maaih jaax-zinh yiem tin-dorngh, mbuo zuqc ginv zoux wuov nyungc. Yie tov zuiz, yie cuotv dien ga'nyiec. Yiem Janx-Laauv deic-bung dongh wuov jaa gauv jiem gorngv wuov, ninh benx dauh cengx fouv camv dauh yiem wuov nyei ziangh hoc. Mienh camv, mienh butv-zoih, mienh njiec qaqv, lorz zinh lorz nyaanh, lorz ndau, lorz haaix nyungc, lorz biauv gomv biauv-baeqc. Ninh mbuo i dauh fu'jueiv guai qaqv lorz cong-mengh. Dongh butv-zoih nyei mienh biaux daaih, jaa-dingh guangc nzengc liuz aqv. Nyaanh diuh dorh mv daaih guangc mi'aqv, biauv guangc jienv wuov mi'aqv, ndau-tov, ndau-tov guangc, saeng-kuv guangc nzengc. Daaih taux naaiv benx mienh jomc mienh caux jienv mbuo lomh nzoih nyanc welfare. Ninh mbuo yiem wuov naaic ninh mv lorz mv deix. Ninh lorz Tin-Hungh, lorz kauv hoqc nyei jauv. Dongh ninh haih dorh duqv daaih, dorh taux naaiv daaih buatc ninh maengc yaac mv kouv. Gong yaac hec bun ninh mbuo zoux mingh, haaix dauh yaac haih bangc duqv zuqc. Yiem wuov mv baac maaih nyungc haih dorh duqv taux naaiv maaih lamh longc nyei se cong-mengh. Yiem wuov dorh mv daaih, maiv lamh longc yiem naaiv se jaa-dingh yietc zungv nyungc-nyungc. Mbuo ih hnoi fih hnangv nyei mingh tin-dorngh, fu-sux Tin-Hungh nyei gong-bou yietc ciqv yietc laeqc Tin-Hungh mv la'kuqv. Mbuo mv zeiz sienx ninh mbuo duqv njoux liuz ziangx mbuo ganh neiv neiv tiux jienv mingh, mv zeiz hnangv naaic. Tin-Hungh oix bun mbuo liouh hnyouv guaax taux mbuo doic. Mbuo maaih zien hnamv mbuo cien mv hnamv mbuo doic. Mbuo lomh nzoih gan Tin-Hungh mienh mbuo cien mv oix tengx ninh mbuo sienx longx Ziouv Tin-Hungh. Tin-Hungh hiuv duqv, bun mbuo hiuv duqv gorngv haaix nyungc horpc zuqc zoux, haaix nyungc mv horpc zuqc zoux. Dongh wuov mv horpc zuqc zoux deix mbuo yaac nzaeng jienv caangv jienv zoux. Longx nyei zuqc tengx mienh, korv-lienh mienh, dorh mienh ganh longx Tin-Hungh wuov deix mbuo yaac mv zoux oc. Yiem naaiv, mbuo se zoux naaiv. Mbuo oix zuqc buangv hnyouv nyei zoux, willing. Mbuo oix zuqc hnangv naaic. Naaiv norm zoux naaiv, mbuo zoux weic zuqc mbuo nyei Ziouv oix mbuo zoux nyei. Mv maaih haaix dauh Ziouv oix mbuo lueic. Mbuo nyei Ziouv Tin-Hungh oix mbuo zoux, oix mbuo benx nyungc mienh hnangv nor. Jiex mingh ninh gorngv cin maanc cin mv dungx korv-fiqv nyaanh. Yiem naaiv korv-fiqv nyaanh nyei jauv maaih mienh ndortv camv haic. Ti^mo^tai Sou ninh gorngv hnamv nyaanh wuov norm hnamv haih dorh mbuo benx, haih dorh mbuo mingh maaih ziex nyungc waaic haic orqv haic nyei nzungh. Mv zeiz nyaanh waaic mv baac weic hnamv nyaanh, mauv bun zinh norm jauv haih hnangv naaic. Laengz zingh gorx mbuo fin-saeng camv dauh laengz jomc weic naaiv, longc cing benx dauh maaih nyanc maaih hopv gaux aqv oc. Mv baac eager to serve Janx nyei waac oc. Gengh maaih hnyouv, eager wuov se a'hneiv gorx. Mbuo buatc haaix dauh fu-sux Tin-Hungh, duqv fu-sux Tin-Hungh naaic, a'hneiv naaic, maaih ziex dauh nor, maaih camv nyei, mv baac maaih camv nyei mbuo mv a'hneiv haiz kouv gau. So mbuo mv a'hneiv mbuo mv hiuv duqv nor kouv nyei lorqc, gengh zien nyei. So mbuo a'hneiv nor mienh ndongc haaix la'nyauv yaac a'hneiv nyei. Jiex mingh da'faam yiemc ninh gorngv heuc mv dungx gunv mienh hiuv jiex jaax. Mv deix se dorh mienh da'geh lorqc. Maaih fin-saeng zoux fin-saeng zoux hlo nor, haih duqv jiu-baang daaih benx mbi maah-geh. Mv baac jiu-baang mv zeiz benx maah-geh. Aeqv, maaih deix youc jiu-baang haih duqv fin-saeng daaih nor, mv zuqc fin-saeng benx mbi maah-geh. Duqv fin-saeng geh mv zuqc ninh benx naaiv, mv zuqc benx wuov, ninh zoux wuov, ninh zoux. Maaih dauh ninh gorngv, mbuo zoux fin-saeng naaic, ga'laaic duqv mienh orn mbuo zoux hnyouv. Mienh orn mbuo daaih zoux la'fapc tongv. Maaih ga'naaiv gorngv guaengx la'fapc tongv maah. Mbuo buatc norm mv baac mv zeiz hnangv naaic. Mbuo mv horpc zuqc hnangv naaic. Yie zuqc guangc deix zuqc yie mbenc daaih camv nyei oc. Yie gorngv mbuox mbuo se njaaux fin-saeng nyei mouz deic se njaaux dorh mbuo. Njaaux naaic mbuo zuqc longx-longx hnamv. Njaaux naaic bun cing gorngv mbuo mv hiuv, mbuo mv mengh baeqc, mbuo mv kangv zoux, cingx daaih njaaux. Njaaux naaic benx aqc duqv zipv nyei. Yie oix mienh ceng hnangv, yie mv oix mienh njaaux yie haaix nyungc. Maaih dorngx baav yie mv haih, mv baac yie ceng-hlo gorngv mv oix mienh njaaux. Njaaux nyei jauv benx aqc bun fin-saeng. Yie hnoi doqc taux Ye^le^mi Sou 13 zaang 28 yiemc. Mbuo jiu-baang doic zuqc jangx taux fin-saeng. Ninh maaih Tin-Hungh mangc jienv ninh, ninh oix zuqc liuc leiz ninh buonc caux Tin-Hungh. Ninh benx Tin-Hungh dingc daaih ninh ndaam-mengh norm dorngx liuz aqv. Mangc Ye^le^mi hiuv aqv. Tin-Hungh gorngv mbuox Ye^le^mi sueih binc. Ninh gorngv, bun Tin-Hungh douc waac mienh, mv baac maaih mbeix mbeix wuov dauh, bun ninh gunv gorngv ninh mbeix gorngv jienv mingh aqv. Mv baac tov bun dongh wuov maaih yie nyei waac, maaih nyei Ging-Sou, maaih nyei hatc maaz wuov dauh, bun ninh oix zuqc zingx hnyouv ziepc zuoqv hnyouv nyei gorngv nyei Ging-Sou nyei waac. Jiex mingh ninh gorngv, mbiauh hnangv nor haih daaih beiv duqv mbiauh nqaauv. Mbuo gorngv henh waac, mbuo gorngv mbuo cong-mengh, mbuo gorngv mbuo mbeix nduov mienh kuh yiem kuh muangx hnangv. Mbuo gorngv, o, yaauc gorx mienh buangv nzengc jiu-baang, mv baac naaiv benx mbeix nqaauv hnangv. Mbiauh nyim njaaux Tin-Hungh zien waac, dongh mbuo haih aqc duqv muangx gorx, njaaux zuqc mbuo, zorc zuqc mbuo, mbuo haih kouv gorx, mv baac mbuo njiec nqaang duqv longx. M'deix waac hnangv mbiauh nyim. Yiem 20 zaang da'betv yiemc, yie gorngv mbuox mbuo jiu-baang fin-saeng nyei gong aqc kouv haic. Mv gorngv yaac mv duqv. Gorngv duqv mienh kuh muangx, gorngv duqv mienh a'hneiv, mbuo haaix nor haih huin mienh mingh mangc Tin-Hungh duqv? Mbuo mv gaamv cau hmien mangc Tin-Hungh aqv. Dongh mbuo haih doix-diuc, dongh Tin-Hungh oix mbuo gorngv nyei mbuo gorngv liuz, mbuo mv haih mangc duqv jiu-baang doic yietc hmien aqv. Mbuo jiu-baang doic zuqc bieqc hnyouv fin-saeng nyei gong-buonc mv zeiz hec. Yiem wuov da'betv yiemc, 20 zaang Ye^le^mi Sou ninh gorngv, yie gorngv yie nyiemv heuc jienv box gorngv, se gorngv mbuo hnangv baamz jienv zuiz mingh, mbuo oix maaih heiv sic cuotv bun mbuo, mbuo zuqc mietc. Ninh gorngv ninh zunh hnangv naaic. Dongh deix waac naaic hnangv nor, Ye^le^mi gorngv dongh deix waac naaic dorh haaix nyungc daaih bun yie, dorh mienh daaih ceng mv zeiz. Dorh mienh norm-norm daaih hemx yie, dorh mienh deix waac bun mienh norm-norm hemx yie, lungh ndorm hemx daaih mienh qiex jiez yie. Gorngv Tin-Hungh waac zien waac, mv duqv Tin-Hungh, mv duqv mienh a'hneiv, mv duqv mienh ceng taaih. Liuz da'juov yiemc ninh gorngv, liuz yie gorngv se gorngv, yaac naaiv jiex yie mv nzamc taux Tin-Hungh nyei mbuox, yie mv gorngv taux ninh mengh aqv. Se gorngv hnangv nor yaac Tin-Hungh nyei waac yiem mienh mba'nziu hnangv douz buov jienv nor mun gau jorm gau. Tin-Hungh waac hnangv douz nor zotv jienv nyei mbungv gu'nyuoz, mun gau kouv gau. Yie diev mv duqv, yie diev mv duqv. Ndongc haaix zungv yie mv haih fungc zoux zuqc gorngv fin-saeng gong aqc haic. Mv zeiz hec duqv zoux fin-saeng. Mienh heuc nor kuh heuc nyei, kuh longc norm mbuox nyei. Mv baac ninh gong naaic mv hec zuqc diev. Yie aengx dorh mbuo mangc yietc ziex kang oc. Aengx Matv^taai Sou ninh gorngv taux norm dorngx jiu-baang fin-saeng nyei gong. Jiu-baang fin-saeng oix zuqc dau Tin-Hungh, ninh oix zuqc hold accountable bun Tin-Hungh. 12 zaang wuov Lugaa mbuo mangc ga'ndiev kang. 12 yiemc, 12 zaang 41 yiemc ninh gorngv, Ziouv Tin-Hungh gorngv, haaix dauh orqc, benx zingx hnyouv guai haic nyei gong-mienh, se gorngv jiu-baang fin-saeng, dongh ninh nyei ziouv mbenc daaih, orn ninh daaih, mangc ninh hmuangv doic se jiu-baang doic. Ninh oix zuqc bun orv bun nyanc hopv doix cun-ciou. Naaiv se njaaux Ging-Sou nyei waac. Zingx hnyouv nyei dorh jiu-baang, haaix zanc yaac dorh Ging-Sou nyei waac daaih hoqc tengx jienv mbuo sienx wuonv nyei miuc-ndaangc hingv. Naaiv se benx ninh mouz deic. 46 yiemc ninh gorngv, longx gau bun dongh nyungc fin-saeng, bun dauh fin-saeng, dongh ninh bieiv Ziouv Tin-Hungh, Ziouv Yesu daaih nyei ziangh hoc buatc ninh se mv dingh liouh, zoux zingx hnyouv ziepc zuoqv hnyouv njaaux dorh longx jiu-baang. Ninh gorngv longx haic aqv. Mv baac wuov maengx bung ninh gorngv, 48 yiemc, mv baac gorngv se gorngv dauh fin-saeng, ninh daaih mv gunv, ninh gorngv, ov, nyei la'benv se zeiz lauh nyei se daaih daaih lorqc. Ninh mv gunv taux deix jauv. Ninh zoux jienv waaic nyei sic mingh hnangv. Ninh gorngv liemh zeih ninh fin-saeng, liemh zeih ninh bieiv nzuonx daaih, mangc buatc ninh hopv diuv nquin, hopv mbie nquin, caux jienv baamh gen nyei mienh longc jienv zoux, wuov norm hnoi oix hnangv nor. Ging-Sou gorngv taux ninh la'benv oix dingc zuiz zorqv zuiz ninh. Hnangv nor, jiu-baang fin-saeng mbuo zuqc korv-lienh, mbuo zuqc hnamv laengz zingh mbuo jiu-baang doic. Gorngv hnamv mbuo fin-saeng naaic gengh longx haic aqv. Fin-saeng mv zeiz hec. Liuz setv mueiz se gorngv ninh zoux duqv horpc hnyouv mbuo jiu-baang doic, dongh mv duqv horpc Ziouv Tin-Hungh, njiec nqaang zoux mingh zoux daaih ninh ganh zuqc ngaatc jienv nyaah diev. Mbuo hnangv nor haih buatc mbuo fin-saeng laaix hnamv mbuo zuqc buangh naaic. A'jang mbuo gorngv taux Mose mborqv la'bieiv liuz za'naaic laaix ninh nyei ga'qiex. Mv zeiz ninh ganh laaix, laaix ninh baeqc fingx mienh, zuqc piatv Kaa^naa^an Deic-Bung duqv bieqc. Yiem wuov James, Yaagorpc da'3 zaang da'1 yiemc, yaac bun mbuo hiuv duqv gorngv, yiem naaiv ninh gorngv, mv zeiz dauh dauh ganh gaanv jienv zoux fin-saeng. Yie nyei gorx-youz aac, weic zuqc meih mbuo hiuv duqv nyei, mbuo njaaux Ging-Sou mienh maaih norm hnoi, Tin-Hungh siemv mbuo nyei buonc gauh siemv muonc jiex dauh dauh. Fin-saeng mbuo nzauh gorn ninh mv noic horh, za'gengh benx zuqc zungv mv gaamv njaaux, nzengc mbuo njaaux dorngc. Setv mueiz hnoi dauh dauh zuqc siemv nyei, mv baac fin-saeng njaaux Ging-Sou mienh zuqc siemv hniev jiex. Mbuo nyei jiu-baang nyei buonc se dongh naaiv oc. Hipv^lu Sou 13 zaang 17 yiemc ninh gorngv, Janx waac tov doqc nzunc hnoi, Obey your leader and submit to their authority. They keep watch over you as men who must give an account. Obey them so that their work will be joy and not a burden, for they would be no advantage to you. Naaiv se Tin-Hungh heuc mbuo jiu-baang, gorngv heuc mbuo oix zuqc muangx waac nyei. Laengz zingh jangx wuov, maaih dauh gorngv taux sienx fioux fai ninh gorngv heuc mbuo jiu-baang doic lomh nzoih zuqc longc hnyouv nyei muangx mbuo fin-saeng dorh mbuo. Heuc mbuo zuqc muangx waac nyei, muangx ninh njaaux mbuo, muangx ninh dorh mbuo. Ninh gong naaic mv zeiz hec. Ninh gong bun hniev nyei weic zuqc ninh oix zuqc maaih dauh ninh oix zuqc dau ninh waac, dau ninh zoux sic bun. Aengx mbuo longc hnyouv muangx ninh dorh mbuo njaaux mbuo, bun ninh gong yaac njien-youh nyei. Mv zeiz laaix mbuo benx norm ga'naaiv-buix bun ninh nyiex hnangv Mose, I^saa^laa^en Mienh benx ga'naaiv-buix bun ninh nyiex nor. Yie hnamv daaih yie oix zuqc dingc mbuo naaiv hnangv aqv. Yie gorngv diuh gouv bun mbuo muangx. Maaih norm hnoi, maaih norm muonz, maaih norm qongx nor jangv nyei hmuangv gau. Liuz yiem norm qongx gu'nyuoz sekv nzieqv nyei, sekv nzingc nyei. Maaih biei norm la'zuoqv fai biei norm dang zieqc jienv yiem norm gu'nyuoz ziux njang. Maaih norm dang, da'yietv norm dang ninh nyei mbuox heuc Baengh Orn. Da'nyeic norm dang nyei mbuox, da'nyeic norm la'zuoqv nyei mbuox heuc Sienx Fim. Da'faam norm dang, da'faam norm la'zuov nyei mbuox heuc hnamv. Maaih da'feix norm zaang, da'feix norm la'zuov nyei mbuox heuc maaih lamh hnamv dorngx. Hnamv caux maaih lamh hnamv dorngx ganh nyungc nyei. Liuz yiem gau, mv lauh ndongc haaix, dongh wuov baengh orn wuov norm zaang ninh gorngv, nyiemv jienv wuom-mueic, wuom-mueic liouc jienv gorngv, yie haiz kouv gau norm dorngx, buatc mienh mv maaih baengh orn taux daaih mv maaih noic. Haaix nyungc zeiz haaix nyungc nyei, zoux bun yie kouv gau, yie haiz mv oix yiem, yie oix daic aqv. Ninh dang maengh dang daic liuz, biei norm zaang maaih buo norm norm daic mingh, wuov norm qongx gauh hmuangx deix loz wuov. Mv nzunc hnoi daaih dongh sienx fim wuov norm zaang, ninh gorngv, yie haiz kouv gau, mienh dingx laaih nzengc sienx fim aqv. Meih bangc yie mv zuqc, yie kaux meih mv zuqc. Meih yie, yie meih mv gunv, yie mv gunv meih. Yie haiz kouv gau, yie haiz mv oix yiem naaiv, yie haiz mv oix ziangh. Maaih sienx fim dang nyei, dang aengx maengh dang daic mi'aqv. Wuov nzunc norm norm qongx aengx gauh hmuangx deix loz wuov, aengx zengc hnamv wuov norm zaang. Ninh aengx gorngv, yie haiz kouv haic. Naaiv maiv dauh mienh hnamv doic aqv. Gorqv-mienh hnamv gorqv-mienh ganh hnangv. Yie haiz kouv gau, yie haiz mv oix yiem. Hnamv wuov norm zaang aengx maengh dang daic mi'aqv. Zengc nqa'haav laai norm zaang hnangv. Nqa'haav laai norm zaang nyei mbuox heuc hope, heuc maaih lamh hnamv dorngx. Caux maaih dauh dorn faix nyei bieqc norm qongx daaih mangc haaix ndau, mangc mienh zuqc lamh deix zieqv mv duqv. Ninh gorngv naaiv zeiz heuc ganh hnangv naaiv. Gorngv heuc jienv nyiemv jienv gorngv jienv mingh, cingx ndongc naaiv hmuangx, ndongc naaiv kouv. Liuz, dongh maaih lamh hnamv dorngx wuov norm zaang mbuox ninh gorngv, dorn aac, mv dungx nyiemv. Dangh faanh maaih yie, meih se zeiz maaih lamh hnamv dorngx nyei. Dauh dorn zorqv norm biaav daaih mingh diemv ziec ninh, ninh tengx naaiv norm maaih lamh hnamv dorngx norm zaang, diemv ninh nyei njang daaih aengx mingh diemv. Hnamv wuov norm zaang zieqc daaih, aengx mingh diemv. Maaih sienx fim norm zaang zieqc daaih, liuz aengx mingh diemv. Maaih baengh orn norm sienx fim wuov norm zaang zieqc daaih, wuov norm qongx aengx njang nzengc kuh yiem orn-lorqc haic. Mbuo hnamv taux maaih lamh hnamv. Jangx mbuo jiez gorn mbuo gorngv taux, mbuo jiu-baang ndortv go haic ih jaax hnoi mv hnangv loz-hnoi. Zeiz ga'naaiv, mienh daic nzengc aqv, jiu-baang daic nzengc aqv. Mbuo nyei jiu-baang, Ziouv Yesu jiu-baang naaiv, mv zeiz longc cong-mengh, longc wuonh zaang, longc haaix nyungc liepc daaih. Zien-zien Yesu nyei jiu-baang, Tin-Hungh longc baengh orn liepc, Tin-Hungh longc sienx fim liepc, Tin-Hungh longc hnamv liepc. Ninh nyei jiu-baang maaih lamh hnamv dorngx. Mbuo jiu-baang doic, mienh muoz doic orqc, mbuo yietc zungv dauh dauh benx norm njang yiem jiu-baang. Mbuo maaih dauh, i dauh, buo biei dauh fai benx baengh orn nyei dang, baengh orn nyei njang. Mbuo maaih deix maaih dauh benx maaih sienx fim nyei dang, maaih sienx fim nyei njang jiu-baang. Maaih deix benx hnamv yiem jiu-baang gu'nyuoz. Mbuo maaih fin-saeng benx mbuo lamh hnamv nyei dorngx. Mbuo hnamv gorngv yiem ninh, mbuo dauh dauh duqv aengx nyiemz, aengx duqv nangh, aengx duqv njang jiex daaih, bun mbuo Ziouv Yesu, bun mbuo Ziouv Tin-Hungh duqv njang-laangc. Mbuo dauh dauh maaih buonc nyei, mbuo dauh dauh oix zuqc tengx jienv. Mv zeiz fin-saeng ganh nduqc dauh hnangv. Naaiv norm njang, naaiv norm dang qiemx zuqc yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz orqc. Tov Ziouv ceix fuqv bun mbuo haiz a'hneiv tengx yiem mbuo jiu-baang maaih fin-saeng laih ndaam-dorngx ninh gong-buonc yiem mbuo jiu-baang gu'nyuoz. Tov Tin-Hungh ceix fuqv bun jiu-baang doic yaac ceix fuqv bun longx cing. Mbuo qiemx zuqc ndie naaiv, mbuo yaac qiemx zuqc yiem naaiv norm dorngx. Tov Ziouv Tin-Hungh bun ninh maaih longx henv wangc siangx. Yaac tov Tin-Hungh bun mbuo siang-qaqv. Yie mbuo ziex norm jiu-baang, yie mangc jienv mbuo jiu-baang, caux jienv mbuo jiu-baang a'hneiv. Mbuo jiu-baang maaih a'hneiv mbuo njien-youh, yie mbuo yietc zungv zuangx jiu-baang yaac fih hnangv nyei haih orn-lorqc haic. Tov Ziouv ceix fuqv.